Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız. Ve videonuzu başlamadan önce benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalımı paylaşın ve beğenin. Bugün ben videonuzu biraz geç veriyorum çünkü hastaydım. Şimdi de hastayım ama ben istiyorum ki sizlere bayramdan önce bir spesiyal yemek tarifi paylaşayım da sizler bayramda yiyin. Ve şimdi size başlangıçta söylemiştim ki sizlere biryani göstereceğim. Bugün sizler için biryani tarifi getirdim. O çok leziz olacak. Siz de seveceksiniz. Bugün biryani yapıyoruz. Şimdi bugünkü malzemelere gidelim. Şimdi bakın burada malzemeleri söylüyorum. Biz burada soğan aldık. Bu uç soğanlar aldık. Bunu biz çok küçük küçük kestik. Siz görüyorsunuz. Ve buraya da domatesler aldık. Uç domates ve bunu da biz gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırdık. Şimdi burada biz 250 miligram da yoğurdu aldık. Bizim yoğurt ve burada biz bir bardak yağ aldık. Burada 1 kilo tavuk aldık. Burada biz sarımsak salçası aldık. 3 kaşık. Burada biz zencefil aldık. 1 kaşık. Burada salçasını aldık. Bu da kuru erik. Biz 5 tane kuru erik aldık. Ve bu bir kaşık tuz. 1 kaşık bizim toz biber. 1 kaşık zerdeçal. Ve burada biz 1 kaşık kuru kişniş aldık. Şimdi bu bir kattır. Bu tavukun sosu yapmak içindir. Sos yapmak için. Şimdi ikinci katta bizim pirinçlerini haşlanmak için olacak. Ve burada biz 3 defne yaprağı aldık. Ve burada bir büyük kaşık da biz kimyon taneleri aldık. Bu da bizim karanfiller. Biz 5 tane karanfil aldık. 2 biz yıldız arasını aldık. 2 büyük kakule aldık. Ve burada darçinler 3 tane. Ve bir kaşık da bizim karabiber tanesi aldık. Ve burada biz 2 büyük kaşık tuz aldık. Ve 3 tane biber aldık. Onu kestirdik. Ve burada da biz pirinç aldık. 1,5 kilo pirinç aldık. Ve bunu biz su içinde beklettik. Çokça beklettik. Ve burada da biz soğan aldık. 1 tane soğan aldık. Bunlara kestik. Ve bu da bizim yemek boyası. Burada çok az bir yemek boya aldık. Çok az miktarda ve su içinde karıştırdık. Şimdi öncesinden biz de önce burada pirinçleri haşlayacağız. Onun için biz buraya 3 litre su ekledik bir tencerede ve yüksek ateşte bunu yaptık. Şimdi bunun içinde biz tuz ekliyoruz. Bizim 2 büyük kaşık tuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi biz biber ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunun içinde sabit baharatlar ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu biz haşlayacağız. Suyu haşlandıkça bunu pişireceğiz. Yüksek ateşte.
Şimdi bizim suyumuz haşlanıyor. Onun içinde biz de sos yapalım. Bunun içinde biz tavuk sosu yapmak için yağ ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi de bunun içinde soğanlar ekliyoruz. Uç soğanlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunları biz kahverengi oluncaya kadar pişireceğiz ve bu ikisi de pişiriyor, sos da oluyor ve bizim suyu da haşlanıyor. Onun için de siz de gidin ve kanalına abone olun. Ailenizle, arkadaşlarınızla birlikte paylaşın. Benim videoları eğer beğeniyorsanız beğenin butonuna da basın ve yandaki zili de basmayı unutmayın. Şimdi bakın böyle oldu bizim soğanlar. Bunu da kahverengi yapmayacağız. Sadece altın rengi yapacağız. Ve bunu altın oldukça biz onun içinde sarımsak ve bizim zencefil ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunları kahverengi yapacağız. Şimdi biz bunu 5 dakika pişirdik. Şimdi bunun içinde bizim tavuk ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu tavukun rengi değiştirene kadar, yani kahverengi oluncaya kadar bunu pişireceğiz. Bizim tavuğumuz oluyor. O zamana kadar biz bizim pirinçler gidelim. O suda bizim haşlandı. Şimdi biz bu haşlandı su içinde bizim pirinçler ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş kaşığıyla pirinçler ekliyoruz. Şimdi pirinçleri ekledik. Bunu biz kapağı kapatarak yarım pişireceğiz. Pirinçlerin hepsini pişirmeyeceğiz. Çünkü sonra da pişirmem lazım. Onun için bunu yarım pişireceğiz. Ve burada bizim tavuğumuz da hazırdır. Böyle kahverengi oldu. Rengi değişti. Bakın şöyle bir göstereyim. Evet. Ve şimdi biz bunun içinde bizim domatesler ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bizim kuru erikler ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu karıştırıyoruz. Ve biz şimdi bunun içinde yoğurdunu ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bunu karıştırıyoruz. Ve şimdi bunun içinde bizim baharatlar ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunu karıştırıyoruz ve bunu kapağı kapatarak 5 dakika için kapağı kapatarak pişireceğiz ki ondan domatesler bizim yumuşaklatır. Biraz karıştırarak bunun kapağını biz kapatacağız. Ve burada biz bunu 5 dakika pişirdik ve bizim domatesler yumuşakladı. Bakın şöyle.
Ve şimdi biz bunun suyunu kuruyuncaya kadar bunu pişireceğiz. Bunun suyunu kurutacağız. Ve bizim ateşte hepsi ateş kullanıyoruz. Yüksek ateşte bunu pişiriyoruz. Şimdi biz bunun kapağını açtık ve burada bizim oldu pirinçler ve bunu nasıl biz bakacağız oldu mu olmadı mı? Böyle elini alacağız ve biraz da bakacağız yumuşak mı sert mi? Sert de olmaz, yumuşak da olmaz, normal de yani yarım pişireceğiz size söylediğim gibi. Ve bu olduğundan sonra bunu biz alacağız ve ocağından alacağız. Ve bu olduğu için bunu alacağız ve bunun suyunu biz dışarı çıkaracağız. Ve şimdi bakın bunu çıkartıyoruz. Suyunu aşağıda bir şey koyacağız. Onun içinde sadece suyunu çıkaracağız. Ve şimdi bunu biz yüksek ateşte pişirerek bunun suyunu kuruttuk ve şimdi en önemli kısmına geçiyoruz. Bunların katlarını yapacağız ve ocağını kapatıyoruz. Şimdi katlarını yapmak için gidiyoruz. Şimdi önceden biz bunun içinde pirinç ekleyeceğiz. Bir kat pirinç yapacağız. Şöyle hafif bir kat yapıyoruz. Ve şimdi bunun içinde bir kat da tavuk yapacağız. Şöyle yarım da tavuk ekliyoruz. Böyle tavukun bir katta da yapıyoruz. Şöyle yarım tavuk koyduk, yarım tavuk sosunu koyduk. Şöyle biraz yağ ekliyoruz. Yağ tavukun yağıdır. Şimdi bir kat daha pirinç daha ekliyoruz. Şimdi ikinci katını oluşturduk ve bir parçasını da biz koyduk pirinçlerin. Şimdi bunun içinde de biz sosumuzu ekliyoruz. Tavuk sosumuzun bir katını ekliyoruz. Bunun hepsini yapacağız şimdi. Bu da biryaninin en önemli kısmıdır. Şimdi bir parça biz pirinç vardı ya onu da kat yapıyoruz. Bu pirincin 3. kattıdır. Her katta aynı miktarda pirinç gelmek zorunda değil. Şimdi bunun içinde bizim boya vardı ya, boya ve suyu karıştırdık, onu ekliyoruz. Şöyle her yere dağılacağız. Ve bir kat da biz soğanın yapıyoruz. Bizim harika kestiği soğanları. Bir soğan değil, harika şekilde onu yapıyoruz. Ve şimdi de bunun kapağını kapatacağız ve bunu biz pişireceğiz. 5 dakika pişireceğiz. Ve şimdi 5 dakika yüksek ateşte pişirdikten sonra bunun ateşini çok alçakta yapacak. Şimdi bunu 30 dakika yani yarım saat alçak ateşte pişireceğiz.
Şimdi yarım saat oldu. Bunu açıyoruz. Ve bakın bizim biryani hazırdır. Güzel görünüyor. Şimdi bunun içinde karıştıracağız. Bunu iyice bir karıştıracağız içinde. Bunu karıştırıyoruz ki her kat içine iyice karışır. Yani bizim sos ve pirinçler, bizim rengi boya, her şey içine karışır ve iyice o olur. Ve şimdi bunu tabağına ekliyoruz. Ve bakın bizim biryanimiz hazırdır. Şimdi bunu siz de deneyin. Size güzel gelecek, seveceksiniz. Ben çok seviyorum, beğeniyorum bunu. Siz de umarım ki beğeneceksiniz. Bunu deneyin. Benim için de dua yapın ki ben çabucak iyileşeyim ve size daha da çok leziz şeyler yapayım ve sizlere göstereyim. Bugün için bu kadardı. Allah bize güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Güle güle.